Wel, os newch chi droi gyda fi te i'r darlleniad sef Galatiaid 1, a i ni'n mynd i ddarllen o adnod 1 i 10 a bydd e ar y sgrin. Galatiaid 1, 1 i 10. Paul, apostol nid o benodiad dynol, na chwaith trwy awdurdod neb dynol, ond trwy awdurdod Iesu Grist a Duw Dad. Yr hwn a'i cyfododd ef oddi wrth y meirw. Paul, a'r credinwyr oll sydd gyda mi, at eglwysi Galatia. Gras a thangnefedd i chi oddi wrth Dduw ein Tad ar arglwydd Iesu Grist. Yr hwn a'i rhoes ei hun dros ein pechodau ni, i'n gwaredu ni o'r oes ddrwg bresennol yn ôl ewyllus Duw ein Tad. I'r hwn y borgogoniant byth bythoedd. Amen. Yr wyf yn synnu eich bod yn cefnu mor fuan ar yr hwn a'ch galwodd chwi trwy ras Crist, ac yn troi at efengyl wahanol. Nid ei bod yn efengyl arall mewn gwirionedd, ond bod rhyw rai yn ei hawydd i wirdroi efengyl Crist yn aflonyddu arnoch. Ond petai rhywun, ni ein hunain hyd yn oed, neu angel o'r nef, yn pregethu i chi efengyl sy'n groes i'r efengyl a bregathasom i chi, melltith arno. Fel yr ydym wedi dweud o'r blaen, felly rwyf yn dweud eto yn awr, os oes rhywun yn pregethu efengyl i chi sy'n groes i'r efengyl y dderbyniasoch, melltith arno. Pwy a wyf am ei gael o'n plaid yn awr, a'i dynion a'i Duw. A'i ceisio plesio dynion yr wyf, pe bawn am bryd o hyd ar blesio dynion, nid gwas i Grist fyddwn. Amen. Wel, i ni'n dechrau fel chi'n gweld ar gyfres newydd yn y boreau am yr ychydig wythnosau nesaf. A'r thema te yw dim ond Iesu. Dim ond Iesu. Falle dylen ni ychwanegu fyna, dim ond Iesu a'i efengyl. Dim ond Iesu a'i efengyl. I ni'n mynd i fynd am dro i Galatia, a jyst cael rhyw fath o syniad o pwy oedd y Galatiaid a i ba bwrpas oedd Paul yn ysgrifennu a sut allwn ni ddysgu a beth sy'n addas i ni ac yn gymwys i ni o'r darn yma. Yn gyntaf te, pwy oedd y Galatiaid? Wel, allwn ni ddim bod yn siŵr yn union at bwy oedd Paul yn ysgrifennu, ond mae'n debygol iawn fod Paul yn ysgrifennu at y bobl ddath yn Gristnogion yn actau 13 ac 14. So os chi eisiau edrych yn actau 13 ac 14, newch chi weld yn eich Beible fod taith Paul i fynd i te Antioch, Cyprus a de Galatia. Dyna'r lleathau, neu i ni heddi Syria, Cyprus a Twrci. Dyna'r lleathau ar y daith. A felly mwy na thebyg mae yna ddadl rhwng diwynwyr penaiath ei ogledd Galatia hefyd, ond mwy na thebyg yr ardal yna mae yn ysgrifennu atyn nhw fan hyn. Felly criw o eglwysi yn yr ardal yna. A falle bod chi'n meddwl bod pam mae hwnna'n bwysig ac yn y blaen, gobeithio daw hwnna yn amlwg. Wel, yn gyntaf te, mae Paul yn ysgrifennu yn tua ôl Crist 48. A mae hwnna'n bwysig oherwydd mwy na thebyg hwn oedd llythyr cyntaf Paul at bobl fel hyn. So, un o'r llythyrau cyntaf neu o bosib y llythyr cyntaf nath Paul ysgrifennu. A mae hwnna'n yn bwysig oherwydd edrychwch ar y math o broblemau sydd wedi codi erbyn 48 ôl Crist. Mae'r problemau wedi dechrau'n barod. Mor gynnar â hynny, sy'n dangos i ni natur pobl fel ni. I ni'n bobl sydd yn stryglo i gadw at y gwirionedd. Yn bobl sydd yn drwy natur yn gwyro i ffwrdd i bob man. A felly dyna pam mae'n bwysig. Mae'n bwysig hefyd oherwydd, fel o'n i'n dweud, chi'n edrych ar y map a Antioch a Cyprus ac yna Twrci neu Galatia. Hwna oedd y daith gyntaf. A chi'n gweld rhain oedd y bobl gyntaf. Chi'n gweld
Chinese whispers, chi'n disgwyl erbyn diwedd y daith, falle bydd y neges wedi cael ei effeithio neu ei ddylanwadu arno, ond hwn yw'r lle cyntaf. A maen nhw hyd yn oed wedi gwyro yn y lle cyntaf yma. Oddi wrth y neges, maen nhw wedi maen nhw wedi dderbyn a bregethwyd iddyn nhw. Ac o ran y Galatiaid, o'n nhw'n bobl o dan ymerodraeth Rufeinig, a felly nid i ddewon oedden nhw, cenedl ddynion. A mae Paul yn teimlo'n rhwystredig, mae e'n grac yn y llythyr fan hyn. Mae e ar dan dros yr hyn sydd yn wir, ac felly dyw e ddim yn mynd i siarad gyda nhw fel petai yn hapus gyda nhw am rhywbeth, os yw e'n anghywir i wneud hynny. Os yw e'n gwybod bod nhw ddim yn iawn gyda Duw. A mae hwnna'n wers bwysig iawn i ni. Dyw e ddim yn rhyw fath o pandro i rywun arall, achos bod eisiau bod yn ffrind da iddyn nhw neu iddyn nhw i hoffi fe. Edrychwch ar adnod 6 ac edrychwch at sut yn syth mewn i gynnwys y llythyr. Mae'n dweud, be chi'n neud? Le chi di mynd, chi di gwyro yn barod y cefnu ar beth fi di gweithio chi. A felly, dyw e ddim yn dal yn ôl, a unwaith mae bobl yn pregethu anwiredd yn enwedig, pethau sydd yn anghywir, mae e'n teimlo yn enwedig, yn frwdfrydig dros y gwirionedd. A dylen ni fod yr un peth, dylen ni fod ar dan dros fod eisiau gwybod a clywed a derbyn a hyrwyddo y gwirionedd, be sydd yn wir, be sydd yn iawn ger bron yr arglwydd. Ond, yn yr hanes, fel fi'n siŵr bod chi wedi sylwi, a falle wedi clywed o'r blaen, oedd na bobl wedi dod mewn i Galatia a wedi dylanwadu ar y bobl yma mewn ffordd negyddol iawn. Felly dyma i dorri stori hir yn fyr nath y bobl yma. Ni'n mynd i alw nhw'n criw yr enwediad, oherwydd bydd hwnna'n dod yn amlwg mewn munud hefyd. Ond dyma beth oedd eu safbwynt nhw. O'n nhw'n anhapus i ddechrau fod pobl oedd yn genedl ddynion, so ddim yn iddewon, yn dod yn Gristnogion, full stop. O'n nhw ddim yn hapus gyda hynny. Ond o'n nhw'n meddwl, wel, os oedden nhw am ddod yn Gristnogion, oedd eisiau bod nhw'n cael ei enwedu a dilyn y Tora, neu cyfraith Moses, dilyn y rheolau Iddewig. A felly, mewn gwirionedd, beth o'n nhw moyn, oedd bod nhw'n dod yn iddewon fel nhw, a gwneud yr un gweithredoedd yna fel bod nhw'n dod i berthyn i'r un criw a nhw te. Wel, aeth rhai o'r iddewon yma i Galatia a dweud hyn. I chi ddim yn Gristnogion go iawn nes eich bod chi'n cael eich enwedu, nes bod chi'n dilyn y rheolau yma. Dyna ddyn nhw'n gweud. A mae'n debyg bod nhw wedi gosod sawl lot o'r telerau eraill yna o'r Tora arnyn nhw hefyd, ond yr arwydd penna oedd enwediad oherwydd, meddyliwch yn ôl, i'r addewid i Abraham yn Genesis 12. Oedd yr addewid yn bennaf iddo fe, i rhai fydd yn cael ei enwedu, nhw fydd pobl Abraham, plant Abraham. Ac felly, o'n nhw'n meddwl, mae rhaid i chi gael eich enwedu. Ond chi'n gweld, oedd y criw hefyd yn bychanu Paul. Beth oedden nhw'n neud oedd e ddim yn beth neis, ond nhw'n dweud wrth y bobl yn Galatia, peidiwch â gwrando ar Paul, sy'n clemd y Paul beth mae'n sôn am, dyw e ddim hyd yn oed yn apostol go iawn. Dyna math o beth o'n nhw'n dweud. Sdim awdurdod gyda fe fel sydd gan yr apostolion eraill, fel enghraifft Pedr. A nhw'n i ddod at hynny mewn munud hefyd. A mae Paul yn delio rhywfaint gyda hynny, reit ar ddechrau llythyr, i osod rhyw fath o sylfaen. Sa'n gwybod os chi wedi sylwi yn yr intro yma, mae'n wahanol iawn i intros eraill y llythyrau mae'n ysgrifennu, ond mae'n ei pwynt o ddweud, Paul, apostol. Pan bod e mor bwysig bod e'n dweud bod e'n apostol? A pa fath o apostol yw e? Nid o benodiad dynol, nac chwaith drwy awdurdod neb dynol, ond trwy awdurdod Iesu Grist a Duw Dad. Yr hwnnau cyfododd ef oddi wrth y meirw, Paul. A felly mae'n dweud fyna, reit ar y dechrau na, beth bynnag maen nhw'n dweud amdanau, mae Iesu Grist wedi fy ngalw i waith apostol arbennig. Sy'n cofio ar y ffordd i Ddamascus, gath ei alw i'r gwaith arbennig yna, ar yr adeg yna. A felly mae eisiau gwrando ar Paul, oherwydd fod Duw wedi ei alw fe a wedi rhoi awdurdod iddo fe.
Ond mae yna lot o drafferthion eraill wedi codi hefyd oherwydd fod yna densiwn rhwng y ffordd mae Paul wedi bod yn byw a pregethu a Pedr. Ychydig cyn hyn oedd Pedr wedi gwneud camgymeriad, wedi pechu. A dyma'r hanes, a wnawn ni weld ychydig mwy o hyn yn Galatiaid 2. Ar ôl i Iesu ymddangos ar y ffordd i Ddamascus i Paul, chi'n cofio, gath e'r droedigaeth fawr, nath e gael ei alw i bregethu i'r cenhedloedd. Chi'n cofio'r hanes? Actau 9, os chi eisiau mynd adre darllen y hanes gret. Wel, ath Paul wedyn yn nôl at yr apostolion a dweud, edrychwch, mae Duw wedi ymddangos i fi, mae Iesu wedi siarad gyda fi, wedi galw fi yn benodol i bregethu i'r cenhedloedd. Chi'n deall hyn? Chi'n hapus dy hyn? A dyma'r apostolion i gyd yn dweud, gret, lyflu. Achos digwydd bod hefyd, chi'n cofio Actau 10, oedd Pedr wedi cael profiad digon tebyg bod ei fod yn hi Cornelius. Chi'n cofio cyhoeddi bod Duw wedi dweud eto y bod cenhedloedd, cenedl ddynion yn gallu dod i adnabod Iesu a derbyn Iesu. Mae hwn yn beth pwysig iawn. Ond yn Galatiaid 2, ni'n clywed hanes am Pedr. Fod criw yr enweidiad wedi dod a wedi bwlio fe tan bach, wedi dweud, os mae eisiau ti fynd ati nhw, paid wastad amser dy'r cenhedloedd, treulio amser gyda dy bobl dy hunan. Cer i bregethu iddyn nhw. A nath Pedr rando, nath e wrthgilio, nath e droi i ffwrdd o'r cenhedloedd a mynd yn ôl just i bregethu i'r Iddewon. Peer pressure, chi'n galw fe? Peer pressure. So yn lle bod e'n gwrando ar Dduw, ar neges oedd wedi cael mor glir yn Actau 10, nath e droi cefn a nath e stopo bwyta gyda ac ymwneud gyda cenhedloedd. Oedd e wedi pechu. A chi'n gweld fyna effaith, tystiolaeth person. Un person, nawr mae yna conflict yn mynd mlaen. Mae Pedr, trwy ei ymwneud gyda phobl, neu diffyg ymwneud yn pregethu neges wahanol i Paul. A mae tensiwn yn mynd yma. A mae Paul, fel byddwn ni'n gweld yn Galatiaid 2, yn yr wythnosau nesaf, yn galw fe mas ar y peth. Yn galw fe mas ac yn dweud, oedd beth nath Pedr fan hyn yn anghywir. A mae eisiau bod ni'n gallu gwneud hynny gyda'n gilydd. Mewn cariad a mewn gras, gallu dweud dyma sydd yn iawn. A weithiau, bydd pobl hyd yn oed fel Pedr yn gwiro oddi wrth y gwirionedd. A felly, mae Paul mewn sefyllfa anodd, ond mae dal yn ysgrifennu at y bobl. Dwi ddim yn rhoi lan arnyn nhw, mae'n ysgrifennu. A mae hwn yn dod yn ni at y pwynt cyntaf yn llythyr Paul. Chi'n bradychu'r efengil os chi'n ceisio ei newid e. Chi'n bradychu'r efengil os chi'n ceisio ei newid e. Sylwch ar iaith Paul yn adnod 6 yn enwedig. Yr wyf yn synnu'ch bod yn cefnu mor fuan ar yr hwn a'ch galwodd chwi trwy ras Crist ac yn troi at efengil wahanol. Dwi ddim yn gwastraffu geiriau, dwi ddim yn wastio amser yn treu pandro atyn nhw fel o'n i'n dweud ynghynt. Os chi yn ceisio ychwanegu unrhyw beth neu dynnu unrhyw beth i ffwrdd o efengil Iesu Grist, nid yr efengil yw hi bellach, neu chi ddim yn glynu at yr efengil bellach. A mae Paul yn dweud ei bod nhw'n troi at efengil wahanol. Ond nid dyna mewn gwirionedd, mae e'n golygu. Oherwydd, os chi'n edrych ar adnod 7, rhyw fath o turn of phrase yw mewn gwirionedd, mae chi'n troi at efengil wahanol, nid ei bod hi'n efengil arall mewn gwirionedd. Oherwydd does dim efengil arall i gael. Dim ond un efengil sydd, efengil Iesu Grist. Ond beth mae'n pwynto mas yw te, y funud chi'n newid yr efengil, o fod yr efengil yn unig, does dim efengil gyda chi. Does dim newyddion da achubol gyda chi. Does dim grym achubol gyda chi bellach. A mae'r neges yma yn sylfaenol a yn allweddol ar ein cyfer ni heddi yn yr un ffordd. Dim ond un efengil sydd, un newyddion da sydd yn achub, sydd ar gallu i ddod â achubiaeth neu iachawdwriaeth. Mae yna fel petai cynhwysion i'r efengil sydd yn angenreidiol a'r munud chi'n chwarae o gwmpas gyda nhw, mae garanti gyda chi y bydd llanast. Mae mablu ar hyn o bryd wrth i bodd yn coginio, nhw wedai, be mae'n hoffi wneud, mae'n hoffi cael powlen a unrhyw gynhwysyn mae'n gallu ffindio, gallu cael ei dwylo arno a mae'n twlu fe mewn.
So gewch chi banana, ceirch, chocolate, blawd, unrhyw beth chi moyn mewn na, a gewch chi just lump mawr ar y diwedd. Na cwbl gewch chi. Allai, mwy na lai, garantio chi, dyw e ddim yn neis. Dyw e ddim yn mynd i fod yn neis. A mae'r un peth gyda'r efengyl. Munud chi'n ychwanegu rhywbeth ato fe, fel welson ni yn arbrawf Alun. Y munud chi'n ychwanegu neu'n tynnu rhywbeth i ffwrdd, mae'n newid hanfod neu sylwedd yr efengyl. A dyna sydd mor bwysig am yr efengyl. I ni'n gorfod derbyn newyddion da am Iesu Grist fel yw e. Nid ein rôl ni yw i addasu fe, i siwtio pobl eraill o'r tu fas, neu i wneud yn haws i bobl i dderbyn, neu i swnio'n neisach, dim byd fel yna. Yr unig rôl sydd gyda ni yw dderbyn e ac yw rannu fe gyda pobl eraill. Ond dyma'r newyddion da. Mae'r efengyl yn newyddion da. Pa fath o efengyl yw hi? Wel, mae'n dweud, yr hwnach galwodd chwi trwy ras Crist. Felly mae'n efengyl o ras. Mae'n efengyl da. Mae'n newyddion hyfryd. Os dim eisiau ni newid i wneud iddo fe fod yn neis, oherwydd mae'n newyddion da, lle mae pechaduriaid yn gallu dod yn fyw. Lle mae pobl yn gallu cael gwared ar y beichiau sydd ar eu ysgwyddau nhw. Lle mae pobl yn gallu dod o fod yn hollol miserable i fod yn llawen yn yr arglwydd. Lle mae pobl yn sicr o farw a wynebu uffer ni gael profi tragwyddoldeb yn llawen mewn lle lle does dim dagre, dim drygioni, dim pechod bellach. Pam bod eisiau newid yr efengyl? Mae hi'n efengyl gogoneddus. Mae hi'n efengyl sanctaidd. Mae hi'n efengyl gwbl arbennig fel mae hi. A dyna y broblem fawr ar y pryd. Oedd pobl eisiau newid yr efengyl. Oedd pobl yn yr achos yma y criw enweidiad eisiau ychwanegu at yr efengyl. Oedd nhw eisiau dweud, wel, mae eisiau chi wneud rhywbeth arall. Mae eisiau chi dderbyn Iesu ar newyddion da, ond hefyd, ar ôl hwnna, just cael eich enweidio arno, just dilyn y rheolau, wedyn byddwch chi'n iawn. Wedyn byddwch chi wir yn rhan o bobl dduw. Ond chi'n gweld, just nhw sydd wedi ychwanegu rhywbeth. A'r munud chi'n gwneud hynny, chi'n newid y cyfan. Neu ddangos sut. Yr efengyl yw fod Iesu Grist wedi dod i'r byd, wedi byw bywyd perffaith, wedi marw yn ein lle ni, gan gymryd ein pechodau ni arno fe. Wedi bodloni digofaint Duw ar y groes, wedi cael ei gladdu ac yna wedi cael ei atgyfodi, yn dangos fod e'n fab Duw, wedi'n gwisgo ni gyda'i gyfiawnder e. Ac felly wrth i ni ddod a derbyn maddeuant trwy ffydd, i ni'n dod yn iawn ger bron Duw. Dyna yw hanes dechrau Rhufeiniaid i gyd. Dyna beth mae Iesu wedi wneud, efengyl o ras, derbyn yn unig allwn ni wneud. A fi wrth y modd gyda ffordd mae Paul yn nodi hyn yn syml iawn reit ar y dechrau. Adnod 3 a 4, edrychwch arnyn nhw a 5. Gras a thangnefydd i chi oddi wrth ddiw ein tad ar arglwydd Iesu Grist, yr hwnna'i rhoi ei hun dros ein pechodau ni, un gwaredu ni o'r oes drwg presennol yn ôl ewyllus Duw ein tad i'r hwn y bwr gogoniant byth bythoedd. Syml iawn. Ond chi'n gweld, os ydyn ni'n dweud, ond mae rhaid i ni gael ein enweidi hefyd, i ni'n dweud fod Iesu'n gelwyddgu mewn gwirionedd. Beth i ni'n dweud yw, wel, dyw Iesu ddim wedi delio gyda'r cyfan ar y groes, achos mae rhaid i ni wneud rhywbeth hefyd. Doedd marwolaeth Iesu ddim yn ddigon, achos mae rhaid i ni hefyd gael ein enweidi arno. A fi byddai'n neud hwnna. Ni fel unigolion. A felly'n sydyn, chi'n ychwanegu un peth bach, ond mae'r un peth bach yna o enweidiad a dilyn y gyfraith yn tanseilio popeth mae Iesu Grist wedi wneud. Dyna pam mae mor bwysig bod ni'n sylweddoli, nid bod yn pedantic mae Paul fan hyn, ond mae eisiau dysgu rhywbeth mor bwysig iddyn nhw, gall dim byd gael ei ychwanegu neu dynnu oddi wrth yr efengyl. Ond y broblem gyda ni fel pobl yw bod ni eisiau cyfrannu rhywbeth, fe? Os i ni'n onest, i ni'n hoffi cyfrannu rhywbeth. Sa'n gwybod amdano chi, ond pan i ni'n mynd i barti fel teulu, i ni'n cysau dod i'r parti'n waglaw.
I ni eisiau dod ar rhywbeth. Nawr, sa'n gweud bod fi eisiau dod ar prif bwyd. Sa'n eisiau bod ni'n dod ar 3-course meal i'ch tŷ chi. Ond byddwn ni'n hoffi dod ar diod, neu pwdin, neu bocs o chocolates, neu blodau, rhywbeth. Gallu cyfrannu rhywbeth. I wneud I fi deimlo fel bod fi'n rhoi rhywbeth i'r digwyddiad yma. A fi'n credu fel pobl Cymraeg, fydd ni'n sicr yn gallu teimlo mwy fel na neb arall. Ond pan mae'n dod at yr efengil, allwn ni ddim cyfrannu rhywbeth. Sdim byd gyda ni'w roi. Sdim byd allwn ni ei wneud I helpu fel petai yr arglwydd Iesu I ddelio gyda'n pechodau ni. Sdim byd gyda ni'w gynnig. A mae'n mor bwysig. Y newyddion da yw, mae Duw yn gwybod hwnna. Mae'n gwybod bod dim byd gyda ni'w gynnig. Mae'n gwybod ein bod ni'n dod yn waglaw. Mae'n gwybod does dim byd allai I ei wneud I ddelio gyda un o fy mhechodau I. Mae eisiau ni gydnabod ein tlodi ni a dod fel yr ydyn ni, yn waglaw at yr arglwydd a derbyn fod wedi gwneud y cyfan ein mwyn ni. Os nag ydych chi wedi gwneud hynny, chi ddim yn iawn gerbron yr arglwydd. Ac os byddwn ni'n dweud bod chi, byddwn ni'n newid yr efengil. Mae eisiau bod ni'n deall sut mae cyfiawnhad yn gweithio, sut ni'n cael ein gwneud yn iawn gyda Duw. Dim ond trwy dderbyn fod Iesu wedi talu'r pris yn llwyr am ein pechod ni. Ac os nag ydyn ni wedi gwneud hynny a ni dal yn ceisio gweithredu mwyn cael ein achub, bod ni'n meddwl, ond mae rhaid I fi fyw bywyd da, neu mae rhaid I fi wneud hyn a llall. Ac os nag I fi mynd i'r capel, byddai ddim yn gadwedig, neu beth bynnag. I ni ddim wedi deall y broblem o bechod. Chi'n gweld weithiau, ni'n meddwl am bechod, fi'n credu, a cyfiawnhad mewn termau tebyg I arian. Fel hyn. Falle y gall rhywun sydd mewn dyled dalu ei ffordd yn rhydd trwy wneud gweithredoedd da. So y mwyaf fi'n plesio'r arglwydd ac yn byw i'r arglwydd, mae hwnna'n tic arall ac yn daliad arall off. A hyd yn oed I Gristnogion mae modd I hyn I ddod mewn i'n ffordd o fyw ni. Bod yna rhyw elfen o heiddiant yn ein cerddediad ni gyda'r arglwydd oherwydd ein bod ni'n byw bywydau da, oherwydd bod ni wedi bod yn ffyddlon ers hyn a hyn o flynyddoedd a wedi bod yn aelod ers hyn a hyn o flynyddoedd a be bynnag yw e. Ond mae'n heirllig. Mae e fel, dychmygwch, sa'n gwybod yn chi wylio'r gêm rygbi neithwr, dychmygwch os bydde plentyn bach oedran mablu wedyn ni, 3 mlwydd oed, yn mynd lan at Wayne Pivac, rheolwr Cymru ac cyn y gêm ac yn dweud, edrych nawr. Fi'n gwybod bod chi wedi bod yn cynllunio trwy'r wythnos a, wel, misoedd mewn gwirionedd, ond mae gen I gêm plan I chi, a mae'n well na'ch gêm plan chi. So fi'n mynd I weithio chi sut mae pethau'n gweithio. Ni'n mynd at y chwaraewyr ac yn dweud, fel un sy'n eisiau chi chwarae, dyma'r cyngor tactegol sydd I angen arnoch chi. Bydde fe'n heirllig yn bydde fe. Chi'n edrych ar y plentyn yn meddwl, da iawn, joc dda. Achos dim unrhyw ffordd y bydde plentyn bach fel yna yn gallu cynghori pobl proffesiynol ar sut I wario gêm o rygbi. Rwy'n sydd erioed wedi chwarae'r gêm o'r blaen, dim profiad gyda nhw. O'r un peth gyda ni. Mae'n heirllig os ni'n meddwl bod ni'n gallu troi at yr arglwydd a gweithio fe sut dylen ni fod yn byw a sut dylen ni ennill ein heiddiant ni. Na, I ni mas o le. Rhaid I ni'n dderbyn fel ydy ni, a rhaid I ni dderbyn a plygu i'r ffaith bod ni'n methu talu y pris am ein pechod ni. Ond, mae'n efengil o ras ac felly mae'r arglwydd yn gwybod hynny. Mae'n gwybod, dyna pam ddath yr arglwydd Iesu, a mae'n bod ni'n methu talu'r pris ein hunain. A mae Paul hefyd yn dweud wrthyn ni yn adnod 10, pwy yr wyf am ei gael o'n plaid yn awr? A'i dynion a'i Duw, a'i ceisio plesio dynion yr wyf, pe bawn am bryd o hyd ar blesio dynion, nid gwas I Grist fyddwn. Weithiau ni'n cael ein temtio I newid yr efengil achos bod ni'n meddwl bydd e'n haws I bobl I dderbyn e. Falle, os nag ni'n sôn am bechod, os mi eisiau sôn am hynny'n ein dydd ni, mae pobl yn dweud, falle bydd mwy o bobl yn dod mewn i'r eglwys yn derbyn Iesu Grist. Ond mae yna broblem gyda'r pethau mae I gyd. Yn gyntaf, os ych chi newid pethau fel yna, pam fod angen gwaredwr ar rywun yn y lle cyntaf? Os ych chi'n dweud bod dim pechod, bod beth maen nhw'n cael ei achub oddi wrtho. Mae yna bobl yn ein dydd ni sy'n ystyried I hunan yn efengylaidd
A nid bod fi'n beirniadu pobl nawr, ond mae hwn yn bwysig oherwydd nid gwirionedd yw e bellach. Mae pobl yn dweud pethau fel hyn. Dewch at Iesu a profi llawnder yn lle gwacder. So mewn gwirionedd, beth maen nhw'n pregethu yw nid fod Iesu'n maddau pechodau, ond fod Iesu just yn llanw'r gwacder. Mae hwnna'n efengil sydd yn rhannol wir, oherwydd mae Iesu'n llanw'r gwacder. Ond mae Iesu'n ei cymaint mwy na hynny. A gall e ddim llanw'r gwacder, ond i bai fod e'n delio gyda'r gwagedd yna, gwagedd pechod, yn y lle cyntaf. A dyna'r math o beth sydd eisiau ni fod yn wyliadwrus iawn ohono fe. Bod ni ddim yn ceisio newid yr efengil mewn unrhyw ffordd. Ond mae y temtasiwn yn amlwg yn ôl adnod 10 yw i wneud hynny mwyn plesio dynion. A mae Paul yn dweud, dwi ddim yma i ffitio mewn gyda rhywun arall. Fi ddim yma i gadw chi'n hapus a plaid enweidiad yn hapus neu pwy bynnag yw nhw. I fi yma yn syml iawn mwyn gwasanaethu'r arglwydd Iesu. A mae hwnna'n neud ein job ni'n lot haws. Mae'n lyflu. Oherwydd mae gair yr arglwydd yn glir yn y Beibl. Dim ond i ni stico at y Beibl, mae'n rwydd. Be sy'n anodd yw y munud i ni'n cael ein dylanwadu gan y bobl yn cwmpas ni. A felly, fe eisiau'n cynghori ni, a'n annog ni'n gryf iawn i gadw'n pennau ni lawr. A be fi'n golygu gan hynny yw yn y gair. Cadw'n pennau ni yn y gair yn dilyn beth mae Duw yn ei ddweud. Dyle gair Duw fod ar dop ein blaenoriaethau ni, hyn ni'n credu sydd yn wir a sydd yn gywir a sydd yn dda o flaen beth mae pawb arall yn credu, ein teulu ni a'n ffrindiau gorau ni hyd yn oed. A mae'n bwysig iawn. Mae e'n gadarn, mae'n ddibynadwy, mae e'n dda ar ein cyfer ni. Mae'n arwain at fywyd. Dyw'r pethau eraill ddim yn. Ac yn ail ac yn olaf, mae pobl yn gallu gwiro, ond mae pobl hefyd yn gallu dod yn ôl. Mae'n bwysig iawn. Mae pobl yn gallu gwiro, ond mae pobl yn gallu dod yn ôl. Mae Paul yn ysgrifennu at y Galatiaid sydd wedi gwiro oddi wrth y gwirionedd, nag yw e? Maen nhw'n Gristnogion ifanc, maen nhw wedi cael eu dylanwadu mewn ffordd gwael. Ond mae'r ffaith fod Paul yn ysgrifennu atyn nhw yn dweud rhywbeth wrthyn ni. Dyw e ddim wedi rhoi lan arnyn nhw. Dyw e ddim wedi just dweud, wel, dyna ni te, lost cause, sim pwynt ragor. Na fe, maen nhw wedi gwneud eu penderfyniad y dyna ni. Na, mae'n ei herio nhw, mae'n ysgrifennu atyn nhw, mae'n atgoffa nhw o beth sydd yn wir. A felly mae'n dal ati, dyw e ddim yn anobeithio. A dyma mae'n ei wneud. Mae'n atgoffa nhw o'r gwir efengil. Mae'n atgoffa nhw mai dim ond Iesu sydd yn achub. Mae'n atgoffa nhw bod nhw wedi cael eu galw trwy ras Crist Iesu. Mae'n esbonio iddyn nhw pam fod y criw enweidiad yn anghywir. A byddwn ni'n gweld mwy o hyn ysmlaen. A mae'n brwydro fel bod y Galatiaid yn gweld bod nhw'n gwiro ac yn dod yn ôl. Maen nhw'n brwydro mwyn i'r Galatiaid ddod yn ôl. Ac yn ein dydd ni, fi'n credu bod nhw'n addas iawn. Mae yna lot o bobl sydd yn ac wedi gwiro oddi wrth yr efengil. Ond mae'n bwysig i ni ddal ati i weddio drostyn nhw, i ddal ati i frwydro drostyn nhw, i ddal ati i'w herio nhw hyd yn oed. Oherwydd mae pwysau'r byd yn drwm, yn enwedig ar hyn o bryd. Ac os yw e'n bosib i Pedr i deimlo peer pressure, Pedr o bawb, fi'n gwybod oedd e'n prôn i wneud hynny, i ni'n gwybod hynny adeg y groes. Ond i ni gyd felly yn prôn i wneud hynny. I ni gyd yn teimlo'r un pwysau a'r temtasiwn i wneud hynny. Mae'n bwysig bod ni'n cydnabod hynny, bod ni'n hunain yn aros yn gadarn, ond hefyd bod ni'n annog eraill i wneud, gyda'n gilydd. Felly dyma, falle rhai pethau allwn ni ei wneud i helpu ein hunain a'n gilydd. Y peth cyntaf yw i sefyll yn gadarn. Fel Paul, dyw e ddim, wrth y modd gyda'r ffordd, does dim ots da Paul be mae pobl eraill yn meddwl ohono fe. A fel yna, dylen ni gyd fod. Mae'n anodd iawn i fod fel yna, ond mewn gwirionedd, yr unig berson sy'n bwysig yw'r arglwydd Iesu. Fe fyddwch chi'n gofio rhoi cyfri ger i fron, a mae'r ffordd mae Paul yn byw yn hollol gywir. Ots da fi beth mae'r Galatiaid yn meddwl amdana i fan hyn. Dim ond bod nhw'n gweld bod fi'n ei caru nhw yn yr arglwydd Iesu, a bod fi'n pregethu'r gwirionedd iddyn nhw. Chi'n gweld, mae e wedi ennill ar hawl mewn ffordd oherwydd bod ni'n nabod nhw a bod rhain nhw wedi dod i'r bywyd trwyddo fe. Ond mae e'n sefyll yn gadarn yn yr efengil.
Yr ail beth wedyn yw bod e'n herio rhai sydd wedi gwyro. Mae hwn yn rhywbeth mawr ac yn rhywbeth anodd a mae eisiau doethineb arno ni wneud e, ond dyw e ddim yn golygu dylen ni ddim i wneud e. Mae'n dda ar adegau gyda pobl i ni wedi ennill yr hawl i wneud hynny gyda nhw, i herio nhw. Ti wedi gwyro fan hyn, beth am i ti ddod yn ôl? Dyma'r efengyl, mae'n glir yn y gair, tyrd yn ôl at yr arglwydd Iesu. Lle chi'n mynd? Peidiwch â cefnu. Yn drydydd, cofio fod ffordd yn ôl. Ni ddim yn gwybod beth oedd hanes yr eglwysi yn Galatia ar ôl y llythyr yma. Ni ddim yn gwybod a wnaethon nhw droi yn ôl neu ddim. Mae'r awgrym bod nhw wedi parhau am gyfnod ond wedi falle troi yn ôl. Ond y pwynt yw mae Paul wedi rhoi cyfle iddyn nhw. Mae wedi rhoi ffordd iddyn nhw i ddychwelyd yn ôl at yr arglwydd. Dyna beth yw pwynt llythyr Galatiaid. Bod yna le, bod yna ffordd iddyn nhw i ddod yn ôl. A felly mae'r un peth yn wir i ni yn gyntaf, os ych chi wedi gwyro, dewch yn ôl. Ond hefyd i rhai, falle chi nabod sydd wedi gwyro, mae gyda ni'r fraint felly dweud wrthyn nhw, mae ffordd yn ôl i ti. Der yn ôl, edifarha a tyrd yn ôl at yr arglwydd sydd yn maddau dy wyro di. Nesa, gweddio am ras. Un o'r pethau pwysica i ni wneud fel Cristnogion i weddio y byddwn ni ddim yn dod yn falch. Achos mae balchder yn dod i mewn yn munud i ni'n meddwl bod ni'n rhyw fath o heinen well o Gristion na Cristnogion eraill sydd yn gwyro. Mae'n bwysig iawn. I ni dim ond yn aros yn ffyddlon trwy ras. I ni wedi cael ein galw trwy ras, gewn ni'n cynnal mewn gras. A felly mae'n bwysig i ni'n bobl cyfnewidiol, ffigl. Mae'n bwysig bod ni ddim yn pwyso ar ein deall yn hunain, ond yn pwyso mewn ffydd yn gyfan gwbl ar yr arglwydd Iesu. Ac yn ola, diolch drwy'r amser i'r Iesu am yr Iesu. Mewn geiriau eraill, addoli'r arglwydd am yr efengyl yn gyson, trwy'r amser. Yr hyn sy'n cadw ni rhag balchder yw parhau i glodfori'r Iesu am yr efengyl. Os yw'r efengyl ar ein meddyliau ni, ar ein calonau ni, os i ni trwy'r amser yn diolch i'r arglwydd am faddau fy holl bechodau i, am roi gras i fi i dderbyn mewn ffydd, fyddai ddim yn anghofio fe, a fyddai ddim yn gwyro. Os i fi'n diolch i'r arglwydd trwy'r amser, trwy'r dydd, bob dydd, yn yr un ffordd, byddai ddim yn anghofio hwnna. Byddai'n dal ati yn cadw ati i addoli'r arglwydd. Byddai'n cadw felly at yr efengyl, at y llwybr cul yna sydd yn arwain at fywyd tragweddol. A felly yn fwy na dim, diolchwch i'r arglwydd am yr efengyl. Deffrwch yn y bore, diolch arglwydd am faddau fy holl bechodau. Amser brecwas, diolch arglwydd am faddau fy holl bechodau. Amser cynno, i chi'n cael y darlun. Diolch arglwydd am faddau bob pechod yn fy lle i. Diolch arglwydd am fy ngwisgo fi gyda dy gyfiawnder di. Does dim byd yno fi fy hun fi'n cyfrannu at fy achubiaeth. A glynu at y newyddion da, yr unig newyddion da sydd yn achub. A dim ond felly i grynhoi, pan chi'n mynd adre wythnos yma, cofiwch i chi wedi'ch achub trwy ras. Trwy ffydd, dyw ddim byd i chi wedi cyfrannu ato fe, felly diolchwch i'r arglwydd, glynwch ato fe. Ond hefyd cofiwch, mae modd gwyro'n hawdd iawn. Ni'n dibynnu arno fe mewn gras, i'n cadw ni, felly gwyddiwch arglwydd cadw fi. Ond hefyd gwyddiwch dros y rai sydd wedi gwyro. Ac os chi'n teimlo bod Duw yn eich arwain chi, heriwch bobl sydd wedi gwyro i ddod yn ôl. Mewn cariad, mewn gras, lle chi'n mynd? Chi'n gwybod, dyma beth mae'r gair yn dweud, dewch yn ôl. Ac jyst gwyddiwch y bydd yr arglwydd ar waith trwy ei efengyl yn ein plith ni, er gogoniant y mawl i'w enw fe. Amen.